Nyuma ya mutino kuumira stage ya ngari ya Lare na gutiga kaana gatete uturo mwambirione jwa kiumia giki, nandi mpatho ni cionekete gatigati ka biashara baria bendagiria ku na etithia ba ngari ndene ya stage iu. Bo ni nyuma ya atongeria ba stage iu batongeretwe ni mukariri giti kuuria biashara bau kuumara ku ni bareganite na untu bubu, bakiuga uu nio bethiritwe bakiitira ngugi na batiumaruka. Ntuku ijiri batarita ngugi bonthe ibangaikite, kinya nabo bati cukuru ka bathukumaira nabo, na ibakomborete kinya nyumba. Indi ni iromba riakwa ni anene na biashara tugwatanire, na twithirwe twina heshima, na kinya muntu uria ukethirwa na kaana gake amenyere kaana, kana uria araeka, kenda tumia kuria thoko bwea, na anene betu butugwatanire nabo, na kinya bo benda utwethiria uria benda kwetherua. Uju ni umwe gwa biashara baa bethagirwa bakiringa biashara rutere rwa stage na kinya uthungironi bwa stage, na baria bangi bagitandika into biao kinya ndeni ya stage ya tauni ya Lare, akiuga ibabatiri kwithirwa bakithii na mbere na kuraithirwa nontu bwa kugia hasara kumania na muting'o uria waruthikire mwanjirioni wa kiumia giki. Na indi nabo atongeria ba stage, wamwe na atongeria ba tauni bariuga no mwanka antu baa batandika into o biao stage baumagaruke stage yenu. Itubati thaa ii kwithirwa tukimenya stage ni ngari, ti antu bathirwa bakiendairia stage, na gutubati kwithirwa akiagira utandika kinya kuno stage, nontu kau i nafasi ya ngari iu. Mantu jaya jatokete mono, ndira kwi kinya kaana karakinyirwe ndene stage, of which itari kawaida mantu tu juku happen ndene stage. Twana tunini kwithirwa twi stage kenda tukinyirwa kuo, na twina aciari, na twea kumenya ni aciari bara bakwithirwa bai thokone wa batandikite wa stage. Stage ii ni antu barikitie utandika mono. Kwatwika kinya sambusa iruirwa street-ini au, kinya ngari gwatwika ngari itiumba kwibana na antu, nontu bwa kwithirwa uria into bingite stage. Indi ndaromba riromba, antu baria bonthe baurirwe abakuria. As a committee na atongoria ba town, na kinya town board, itumbire kurita antu bonthe njirene batwi. Uni nkari ya mubiashara kana nkari ya mutongoria wa biashara, ntiumba kwithira nkiruya na mubiashara nkimurita njirene naarua na ruuyu. Ethe irindwa. Enforcement baikwebela, kwatwika bawita ndumuru, antu ibatandikire njirene na batandika stage na batandika ara onthe muntu akaumba kwithira aiciona nontu ta kwi muntu ukaumba umuria. Baria biashara baa nabo bakuromba ibetigirwe bambe kwendia into biao karibu na stage inu, na barikia bacwirwe bantu a gukara. Atongeria baa ba stage wamwe na murungamiri wa thoko ariuga no mwanka antu baa baumagarukio na gutie kwerekana kairi, nontu ubu ugwati no buthi na mbere na kwonekana kairi nkuruki. Kwina ugati, lakini no mwanka tui twewe kanya twendi into biria bietu twinabio, na batucwire na tukuria twebele stage. Tutina thina ya kwebela stage, itukwenda kinya tu twebele. Nontu kinya waeta ukebela stage ukona ara ukaria, utina thina, ansi utengwa wirwa, aita piu na utina ukwona kwa kuria. Guti muntu tubati gwitikiria kinya akethwa ni atia kuri, inkumenya kwina hasara, kinya na batu no tu twabwithirie mistake, ubeka o kubaibirua kiao, no umenye kiao kiria ikio kiu cost mwanka thaa ii. So, utwire mwisho kiao yukinya, na yuti kiao kitimenya kuthira. Tukauga ni kuendelea uu, ka still ruuju rungi kinya ungi akeja auge mpaka anya, na ungi auke auge mpaka anya, gutwike utwire kanya kau kaukinya. Atongoria ibathwanie mantu ya bwea, twawe enforcement. Nikenda kinya untu bwa tukamua narua kana bwa tukua narua bumba ukarika. Nontu tukethira tutina an enforcement officers, bukethira bwi bubumu ukarika. Weru Njumaa kuma Igembe North, Betan Class, Chabari.